Mwancho mwuligire beta sene Kiendezi TV waire biensemo ya kabere ya maya chisa isato chiabono botukontwa kulireira ngango sanga tole amona mugani oitwe studio nyare kobaga wikirania nere ira yake omweshimiwa Steve Arika kurwase ward yebeno. Karibu sana mheshimiwa studio. Mbia Waire mbiore mheshimiwa? Mbia kabisa. Mbura negene tokoba gotua asorogongo ruagusi na Kenya sobwamo aswari nyare kobaga koleto bosalio bonena nene me county ya Nairobi. Wana mbura rende nyasai kiara ntoko nyara go control imbura yes na wate wandu kuyanchire ko tutigetu ande tobundi senga aria sigo salia bunabona keruna babegete chibali chiga cha express yes chinda sinaro bano konyoranga macha koterema igoro drainage irembe kabisa irembe pone ninchire ya muni black rea tule mokomanyira magoso kere nyumba kumanyolenga yekwa gajete inse mburango chera smacha swaime yes iko nero na nyesa na apate communication yao kora kere mbulego twenyenge bimono sana karibu hembure iyo egekuro ekenengo chia kero kende abamenyi imense ya Kenya nene kurwasi chitown chiria torobo salio bonge pare nene ya Thika Road emita area ya mkuru kwa njenga mheshimiwa mburelia irire chinyumba ya sombire chinyumba mona banta banke boyigo banyade ko bago twara gosoba konyora sara ene nasoro ngurwa gusi badense nentulivu kabisa ene trivero tatikarene tawata baliba iruna mache no kubata ipole yes na bali ndi chinyumba cyabo cha sombiru na mache burakero kogenda bali mwe nyumba cyeno kitakunwa na baro mwanya bantu to babwatisi nato ngabaira ndi obugima boli bwabo bwa kawaida waira ni ogima bwabo bwa kawaida se wodi yago yaibe no mweshimiwe mburekere utwe nyinge timaite gosengyo chiwasemia abakichikura bakorenga kibuneye nimanye tense meli abantu majite gwaka matoboli no boli miboke bokeiga mbura buneye timaite baira advantage bakorere ki na matoboli tetagite mbura nyinge mono yes kero konyora abantu bageta matoboli buli baganye tome kera mbata gitomu gasaso komi yes kwanya lembule kerene nyinge na sala ande buna riri ande mara ubagwa kama taboli bataranya rabase ko ralisa kala kwanya nda mataboli asareke aliko gende kerubo bagota chabali mereme bono noro ne bwate disadvantage kolende basimeke metego senki inkitorase mitu no ko basemia no ko bate bono tigatutumie ngakiyiga tusimeke mete yes lakini antusimeke mete ri tari kunywa amache yes mune melingamu egere na lichi soko chetu tira tuara mache na inde bono rinde na bali mwazi tukunywa mache soko na inde bono mwabili ekiaro konyoranga amache amaliba nini kako cha sona na bono ande chi soko igo no ni beno sinaro na ande baka mache bunari utaraike taracha mache na itete igoro kero boro boro bo nyerere go sare samacha go tabaka yande gago itaigoro iko na ole toroga tinga togo choko pachet ora bugari igwe eko garanaria macha tarigo ite para igoro bimono sana bosemia bwabene kurwa asumeshimiwa Steve Arika guchiase abamenyi be county ya Kisii engime ya Kenya nene me ward ya iveno hakuba semia senchiro bukiranga babe maiso nyokoro chengo borarongo ichora bogo chi aito nya kwamera ni mheshimiwa ntuarora epicha gete video gete twaligererio konyora no nyaba gende bechigali ba kwamera ni kabisa amona macha gwete para iga kwa rumuntu ngana no hako gendi gali akwamera ni amona macha akwamera likolia nkolikoya ekogera banta bange chigali chabure yes nyama chebuchire irana ose etatambe yes kyaro alternative nchiro yes tatigere ne urikuruka ngane keragenga kuma ete para yarenge gaiga kwa eta kwanyaro gwachire tanga tora gende chigari emyaka kyagara chigari chi banta bange bako gendi asomura kera bona ndiburuka ngana mate ko gendi asemburo ntombiro biro siribuno amato yes chimeli chiko genda machi ono gali etali meli yoko nyeteli amachi go Dora yazo mutaurunda for the first time bara tanga ubwato bwanyara ko bokoroka nororo bantu baganya koros chibesa singincho kwendika banyara ko bagutulia ibinto biri banyara ko bigosombwa na macho karibu sana mheshimiwa for the first time at least aso mwakoyo abantu nabakichikora banyara ko bakwaka odichi abisichino bako balinga mheshimiwa tuga sign na tukaleta chiform
umutenyu uikomina kabere uikira boni gana kire bono at least warenga bange ni go bagogete ntwarire megane 2 atwarra umugabana gena ko bagotara kwene kiango nyane ko bakurutota obwerani no bwegwa bwichi basari echukurwa asoboterere kwe county. Kwanza oraseke na bantu mbacho form mapema kimwanya bantu bunere usema gosa kabamake Yes. Form chibasi chikanyorwo chakoro national government. Yes. Aibatu tebe tutokora ntwakora chibasa nchachite bono kegara buna nchemanyira ne bamenyi be godi ebeno mambi go chaka jinsa ibere no tokorwa chipasari ase semo ya nyantrago. Yes. Obsiere chiro alafu na kirera location na baroba ganyere lige na market na baroba ewe oyo tanya ruikirna mambi ende nande abakogenda bona obisi nyantrago. Yes. Bae wichi cheki ani gwakero mugabano ito simbara tingambi yamono tukamu requesting tikero umwana ali kirwe cheki yae na chabono kiro umwana yakonyole cheki yae. Yes. Moibuli agochane kebande oicholigwa owe cheki eito ire bank oso ire skuru direct. Alright, miamona sana mwanchombole sanga garangari kiago neliboliago amana intumara kwa yabono chinga kitoko sanga no mheshimiwa Steve Ariko mwamsewe ward ya ibeniye kutoka Imeye constituency ya Nyaribari chache maragoba yabono tokora eneke gati ya magerere nyarakoba kwenekiwa Imeye county. Mheshimiwa kirokenda bange mpapa ulinga nara imwe asomire bune county assembly kubatekana nogo delay wechi basari echike kogera nganege kabono ange tamwe yemo toteba asomoro buli gwichi semini tamwe yemo yanyale kobage konyoro nara imwe geire na kero kindi kera muri isaransa sa assembly muranyara ko mokerekebisha elinde umuro buli buno nyara kobo gwikirana asinga kichibwenereta No utakorera ebintego sori ekogera bono kirigente kere kibangire tiga kibangike boibo asingincho naende twegiringa tose merigentu kikaro muchumo niko bwate deni yane. Yes. Simba jago daga mamigo ko ngakala nguchinde kugoro mugazi diga ngakale manyi kugoro kiagera baibuli abange nintu abange konto go promise ringo katalikete ngo genda mole ne chiche skuru iyetanya alikana. Yes. Igo gente kenne nto promise 100%. Yes. Wate umuntonga kiagera talio yo mwansirisi na talio mwomo heli. Yes. Igo bintu bwaze chi step. Ebimbiri byamago kawo control. Yes. Aine proposal kuru abana bawe cheki nande nabantu bande baro bagwa approve cheki yo. Alright, umanye taba ibuli bangemba sabama bagagwetera asamalieta ino yo mheshimiwa kagera abande nani gwakira ngambi yamono chi principle nchiro chingira chi understanding abesanchiracha tiga abane school. Alright. Na abande mbaro talinga barababe onyora pressure go sabana bale school bituma biyo dagrete yo oranga ya tiga baseri egere mbabe school nani bachake Charela sako. Tibora sana mheshimiwa tukitoto tebia somoro beliogo kero kende chibesa ncharweto gochia sekere ward ayimoro belikwanya ko bogotumia identify mparo bali bale chintakana mparo igo babga tokoganya ego akatete across the board go sengo batakana nokoganya ko omwana kwanza lichi kondi anjirete ntachole tabantu bali batenenete pasali. Yes. Abatenete pasali committee nero. Lakini bone round yiga ntokole tibune round iri ntangani. Kekere binto mukonya gosoma moko genda. Kera liri HK yamo yari kuri kwa bano intend. Oyo ire school kwanyoro tebiri babiri gosubwe bikiri chance. Lakini bono iga murubiri nawo tenga HK neyemo uchasikira mwana. Uchikira so mwana. Nainde bono ntwa begete abantu bariyo mugabana gatebe na request tugantirana bantu mbale bakurukunga community promoters. Yes. Bariya bamanyete kirege chichi. Na buna ndi twatumiete ku identifying mwana ki utabwatise na nyina mwana ki obwate nyina gose mwana ki obwate ise na ki imechikera bakuligereri na kigoita. Yes. Abagambi mbaro ntobwate abatuleti ntobwate na nyumba 10. Yes.
abo bonsi bachitamo tukamanya koranga mwana kio kwa pasari. Pasari. Yeah. All right. Ndia mono sana. Kali ntongo ikaransa. Nanjino mwa msio ibeno. Chako nga nyale benero mwatu sidi kura mwe. Ya. Ndembirigo. All right. Mbaroro umeshimwa kirokende batabirike ratoro cha somo robuli bwechi basari form 2, 3 na 4. Yeah. Form 1 kirokende auko kagira no ko emerobili alinga gumuchakanelinga by first term gose litukuli ko first time no nyarenga bana ba form 1 mbaraso ine morobili kiororo bayibuli mbaroro baro bakonya kubulinga form 1 umeshimwa watu no form 1 amachiko ye pasali yes. Weko twale admission number yes hakira chifomo cha sogate konya bana ba form 1 bara wa admission number mbono ba iru admission number unatokuru chicheki chiko Friday yes una ibeno nabatabi chuwodi chinde charule ibeno mambye nabande baru nabo basi Friday yes bono naende titukule chimatatu anto baiche ibeno nyantrago aba ibeno location na kirera location ya berigena banyole form chinde bono form 1 yes na bana bakogenda polytechnic na gasinde chiga chamagoko. All right. Bimono sana nalegiga okorokuwa Hayam Johnson na baro sikurwa ndiwa mheshimiwa UFC. All right. Bimono sana mabuli yanko yaligire tora senchira yobo ikirano marogoba yabondi buli yakubule mheshimiwa nga lisikolya lero naranga umo senator we county ya Kisii okwera egatia mabuli kerokenda sobokora we county ya Kisii ntuyaligirere kurendeli tanga ni pito kwanere amana yo bono nabarabuo igoba bwena tebeso kichi soka kigima chibese chireta yale gusina barango kanya barasekero ndibitechi chia form 1 ya no balo mbali kuchikoganya mano yes kere serikali ya risi chibesa cha chirase county bimono sana nalega igore kubulinga asaba ishimiwa bali bali gete amarube ligoseli uko lyogoterenia chi basari chiwodi chiabo abanyane bachikonyora chi basari bono manyete na para kulika mbabwate ntire kulika wodi teyo yes nandi chikondiyo no mugaba no ito simbaradi arate neninga wodi getetewe pasari because onye ne chikura na kere wodi yes igo kero monto oichoreti form nandi ga qualify konyorale pasari konya check teyo go chikotenga ki moyo mheshimiwa watali na iche na nini yes iyi ni right ya kero monto kibase chigane banko ya kero monto akorwa yeah biboro sana marogoba ya bono togenda takoba togo sangararege kubulinga aba MC abanga kurwa se county ya Kisii nigo go support mu governor. How can I question the governor? Ubemboro go support mu governor nanjye nakinkomete tutebya ngo kero kende na wera tokenga ngokora muri egasi ino ya oversight kero oversight yo kurekera magosa abeire bono twecheri abana chifom kibasa cha tene cha tebanire yes twasugumira umugabana kibasa cyakire oversight moro kunga kibasa cha tene cyakire bono go tocha komatenga gaba nambu yole kibasa kibulete kutekera konya basa teyo ngubole tenga kibasa kitaraje nera gatebinga ki nkubwati yale bintu bike cyakire oversight niri go sei gosa kiga wana kolire twatigire ngaki nga wika maite kera to kuboli chikura yes kuna nchekera na bolete wodi ebeno na batebe tinchole na ndi nchikokora na barai bachole yes wa chole kwanyira barai machole nkimutakolere gasi nawo kena bono iga ekule tukura president ya Republic of Kenya William Ruto yes bona le tuwa ti president yende onye dojo twala yende 2027 lakini asibono iga neroro igono ewe fomu nga moichori nero goichori ora lede ngura kolega asi tatigere all right yeah bimono sana rero kubulinga chibese chiche polytechnic ne chiri chi ward chi polytechnic chire ase chi ward gose nabo mwana agoichuri mwana ro ibeno ogasoma ase chi aso mwana ale yes polytechnic tegunye ngaye polytechnic aso mwana tegete pasali asara gosoma no chike kuri ward all right onye ward bina bono ibeno bwate lianga polytechnic osirungu polytechnic yes onye mwana ko genda irungu no hakurikira ku kirungu yeah nyoko genda lianga bino hakurike
onyo gocha gose Kisii National Body no akurikira gocha yebona Bimono sana imarago Chipoteknik tukurikira abana asibagosoma bimono sana mheshimiwa Sembaragova yabona turakwana ngo Chipoteknik actually ase award ya gona kiuru chiwa chisugumire na nchira nero ro kwagende go chisupport kwendeke kigenda kwa chikwena na magiri go chia saban Chipoteknik mbono iga tubegete mikakati yokorra chika Chipoteknik nchiro okonyore kubundisa driving school ebwate inchini ekabereta nandi sarigete hey bono gaki umwana namanye inchini ekabereta rachika chachiro automatic yes nandi ne ekabereta no nyeroste kwokera kesarigete kero kendo kwanya no estimate yo raniero bitamba yo na usite yo yes na bitokora nga ne kitokora abana baito banyorega se amagoko naende kuba omu esegeto yes abana baita abange bakagetenga Chipoteknik ne cyabanta abaliri kera konyoro mwana ole bono gosini beno yes tatageti ko genda ibeno katete ko le Chipoteknik kare nyaole atambe kuruka ekere bantu mbatene college nkale Nuyo nyaole gagoche goche kankawi otene college nkale igo kugende Polytechnic ya serero taribo soko kyagera bune pramba yoke etete Polytechnic yes kagocha mwao umuko gamba lichi basire ko mwa igo konya gochi sira tole na koro kia bano buya bokugende Polytechnic na gotema kubachencha ibirengere libinya Chipoteknik ngakiri cyabana bali yes bimono sana mwancho mo ligiriria ase e budget umweshimiwa ntwa bwata location yenye tukoba ikobatu kuchia se chi ward kweneke bune merobiri ya magendro ya kolekanire anene chipara ase ward bino chipara nchiro kiagera bantu baibeno bantu metinchi wa kachinkobi bantu metende tamagenda kucho gakire ni ningi cha oterikoros pa no ne chipara chigenda yeah all right wetani abange batanga e budget nyinge yaba MC banyatoko bakoibeka na sobo koreri gusobwa gachibwe chipara taziti mini mweshimiwa ase ward yawe ibene ngimekero gupima kwa romo chando monene chipara kiko yoro sikurigiriria ange 90% yaba MC ase budget yabo yantoko bego sokiwe yantoko bego sobo koreri chipara maite MC etabwa tinguru yokobeka chipara inchibno MC timati abwase bakabwate chinguru chokobeke pa kyaganje nana gochiro right ekogera gomukwira nantu bwate ntunga public participation right mukwira na sabante kenyoro bate abanga e priority yeto kuna bono sublocation for example tubwate kiro sublocation tubwate nyama wa sublocation tubwate chirichiro sublocation uikabai karanse aba chirichiro batebenga inkitokoa e priority ntangani yes abandi kwanyora ne class ke nasari abandi kwanyora ne para abandi kwanyora ne soko yes utatigo konyoranga e para banta bange ekera banyita geta bange yes utiri mwe msio kobeka ni demand y'abantu baria bakolenta public participation right kera mwe msie taria yo dictating aki ngambara ke korosigo igo bago chikenyoro bataje para chisari giteninye nelientanga neliakabiri yes jeno ko bwati ibintu biri basabete beikira assembly byabekirwe budget yes budget kare yabekiru executive bakorire tender linye palero sigu ya na wega si eterigo na wega si para tarimwe msioko tarimwe msioko be bibora sana Halo Ndizi TV Ashley Muranga korochise mo chibe no ward akobolenga will wish to know which criteria does the county government use for the bursary allocation. Secondly, which mechanism do they employ to identify who should be the bursary beneficiary? How long the exercise take to complete? All the best. Thank you Mheshimiwa Stivarika. Tari county ekomanyanga tari county group bursary yes e bursary nabanyene to kwera because e bursary binabona ateba mapemo nyembona chire unabona yebino unatotete ngantu bwate community yes promoters pamanyitikire kenyoro nabakuruchi proposal baichorie form commenta naba omochifu nkobaro ne committee nero ye bursary baikaraza bateba nga chi form kure sublocation chire komi yes
form kere chichuri e committee na nere guchunchuga oyiga ononyuchore tinga naro mo takano tabegeti certificate ya ogokwa yabe kukando oyigo ichoreti okurukuma kuri oyo kura yaite yibeno yekalesiko yabe kukando iko ni ntu abanyene gusaba menyi baibeno na bakuru kibese chika tari county kurunga kaenyale abantu bibeno bakurwa na ande committee nero eye koba ekriteri bako mugambia koba involved na kila muntu akoba involved na ende ni information yonye form yawo yangwa nabo kogenda bone nyolenga ngikiagerete form ya ekangwa Mheshimiwa achi form challenge very specific intoro chekra au mo governor kwa na form chire igale kubara around 1000 to 1300 atanga kire muntu nyale ko ba apply form ye guarantee nero ngango nyorali chibesa is it possible ngambaro banyara ko ba kusika risiko kubata kana murobali ora we form eto kenga ekura yawo bwate masaba teri rasi monyore e form ekero kwa eruchiri tari besa e form wo kwa all information yawo emanye kuligereri buhunga eje kwali gete no mine bono na e form chire 1000 na koire yem lichi koli goteba gesa so simigete ayo simigete beno to chako gasa koro bono waikire ni montra bate form akiri kwanyol de vintaruete igawate tinyari bali masa ngekyokwa igoterinye kero kwanyole form gwikonyole besa aya kwanyolire abandi bari bafungainire umwana nalikise school kumbe umwana gale school roko school akotanga alikise school lakini ekero kwanyolire igumbole ige ko bulme ko bakando ige e form ninchire ye munga gwa kuranyole form lugu qualify bamanya gwikaransa baligereria ti form echezinga mangana kwa bigetembi ya chamanya gotomugo chase county bono yamanya gochi gona tinare yamanya goji approve kibasiko jo chicheki chamanya kuli igo Mheshimiwa agotanga engana yokoba omwasio kuna boigo kwene kenga kwanyira koba okwena information ire yake nigera konyo muntu sana ngokonyero muntu riba kunya kubeka reform ande yanya kututu Bimono sana merago yabo no Mheshimiwa Steve Arika togo sanga amonere igoro yemeroberi aho bagenda tukoba okoranga ba MC na boigo obokorera bwe county ya Kisii Mheshimiwa turakona igoro ye budget nengana tu taraba verified and turanyora liba gakora buri nga control of budget at one point nari geteri rume gocha asubotenirwe county na gocha speaker nabo igo mo clerk bwa account assembly ya Kisii nabo igo tabanga e budget limweteti tari ereria nyana to kobego ka a service yae no nyara ko bogo toera kende gionsi nga no manye nga maunchire nara nyara to kobaga kolerwa e budget yo nari gete budget agate boronga budget tweteti ntombiro byons yo tenerete budget into amobolitinga bintu kaibya sarekera agate ba esab dire ko labanga typing era utete koli kerieta onyole kwibiri ko se fika gete the control budget tokayo omoerese ngaga iga kwebete nere kerabirigeria kanyora biribia akaira ninga yenda mokole correction nto akora correction alichwa sende charge iko Mheshimiwa taligento ke kole deliberate kero kende maigayo kwa bende sigina choma tanga nare haya bono asama go sabe to bisi nto aguri agatebanga typing era otebire typing era oleke bisi toirire control budget or improvements hande wona gwikira uruga mone nkayora sugumemba bibono sana nengana Mheshimiwa kero kende yanyale ko bekoleta amabere naki asama ya chinsa isatu chibona butuko etwarora nonye twaro mo senator bwe county ya Kisii Richard Onyonga ulikeire anene bunge ya senate nyale ko bekumurangeria omo governor anyala ko bagakwerera gati ya monchuririo ayagene tuko arokanete ase e budget eyo Mheshimiwa noyomo baba Mheshimiwa ase county assembly nyara ko bakwene kinga ya na mamochanya tuko korika eineregasio mo senator agokora korika ngamanye ninki kyabete bia kegera konya
control budget ororera magosa yorikire Yes. areke bisiru kibasa cyakire nerenga gitegara bwatungana ni magosa kabiri iteirorero lakini already uburiro bwakorere babweni. Mheshimiwa, mugavana wa kaunti ya Kisii nare Kisii? No ale Kisii. Tari utira watega kwa murojo kuruchi cheki. Of course. Bono gaki. Ngobori na abarere. Akira tambori kora bori na rabori diga mheshimiwa. Kwa niaba yo eyega. Eyendi TV. Ni usigoro na rojo mugwatega ki mugavana. Na yara ro toy bwate. No yara jare. Yes, na kirata ko confirm ngo cia somo nchomo rigire. Kiro keno yore kubori ya alibori ya ngayaya. Umugavana wa kaunti ya Kisii tali go operate kuru Kisii County. Kego operate kuru. Na urata tabi mheshimiwa. Nche namuroji Kisii no alenge gesabakwa. Lero no alenge boge tutu nche no ale. Asubango iga antwara omugavana kuika asikia bisikia DCI kolika oroboti agatabanga oburendi bwa emboli ase agia. Tukone lenga nayo mheshimiwa. Nagenda kalike report. Ase DCI ngaya bantu mbaro bako mubwatie. Akagenda ndakalike report. Nahintu natumete gocha assembly. DCI nagenda tukubwati nintu assembly tugateba mugavana secretary atribi tukareport rende. Ekero kwa report limboro kuganya saba nyene bakore gas. Ntokanyete batoye report. Yona sana marago ya bono manchomo igereria uri ko bolenga gavana no ago parete kurase county ya Kisii. All right, no akoroka na semero bilio yobo koreri audit koligoro ntwa moroche ntwa korombuga noe litukulia lero boigona nyara ko bagukira na se chinsemo iri konekia buna bunyale ko bagukirania obo koreri mbaro bagotebanga omushimiwa kirokende obwa matebwa abaishimiwa anene bali bakorokana batali go side amonombo gavana ase county assembly. Nabali bako kora emirimo nereti buri bwiya kero kende kera bakora bago tinda ko igubye enchirende mbaro bakwamereria obo koreri bwa omugavana bwe county ya Kisii boniga abago tebanga bakale kurukwa the 15 in courts okwamereria manyite assembly tari kanisa Rasomero omuntu nga John 3:16 yes akinya sanya jitensi kire mu pastor akosoma alia na boko genda ita you agree or you disagree right bona yekero konyora gusino omuntu triko igwana no mugavana uko taigwana se issue gete taringa permanent ringa moiteine no mugavana yes onye issue ya mo ya chire mu igwana neti igote minute nga ngambaro barabunga ba bangene no mugavana bono buna nguko igubangai oso yoko boli na ruonde exam ayo sanasa se account assembly mheshimiwa atakere gotoera hango tidina mayanga nalo bangene no mugavana yes eko keronye muradive for some issues kero monto boli mugavana ngayaya e pasari atebanire toitiru yes igotari okwangana no go taigwana se shugit yeah tukonere igoro yo okwena na obanya konda bange mbaro ba filitinga amagendra nyale ko baga go delay kubatekana no konyoro munya kondo yomo ase toteba se ward ose sub county no cha se ward yago okwena no ko kwa delay ogwikirani gwa kero kende kwemero beligati abo bwagachwe birasi ne chipara kiagera abanyakonda mbale bae chigas okoranga eita batari kwenya ose baruete documents chobolimo yes ekyaro monto na bata ni mbate bira kitai komi mbate ki koko chikomete bone gate kora eground bintu bireta bauti ne binte biga to kora na gosoma nere kiagera abanyakonda bange bali komane round yege kwanyora ngoire godi yeme para na ne kwande a constituency ende yes kolenta as close to the people ketika banata restenga muntu yo mara egwa osene constituency yemo oyibwe nyare to kolenta biragita bibo ne chigari chai chibo chikoriga e propose kabengie ne tutokanyancherana utatiga bono rindi
banyakonda batari bonsi baikeraniri yes osibe nyarete asigas chaitu neyo nke mwanya bantu lakini ase bali baraba ngora mugabana batebali kilirube muntu ndaiwe kero kende mweshimiwa kubata kanengane iyo mwasomere ngambi ya naro kwena na maybe abanyakonda bange kibaroro rinde baywemere mundu bwata akiga gekogera chinse monchiro ipare taranyara ko bigo chaka no iboniga aso munyakonda taranyara ko bagwikira onye ground no I think kirase chiase naro abanyakonda batarikira nandi nemburagatia njalente shida kegera na bali abanyakonda bakobikira gitakireme wanawe mbuletu ero baliru yes yeah Bibono sana mwanchumo ligiriria sebali bataraikeru kero kende epara nchire ochiari yetwe chikabaga zete dinga jinyara kwa chigo ikiranigwa abanyakonda nchera bali kubatikana le nemero bilio imbura neroro no kwenyara kumo nyakonda emara kwa yabono mwanchumo ligira togo sanga amange iguru ya magendro talia se ward yoka kulende imeyobotenelwe county ya Kisii amabera kisiasa mweshimiwa asibona ategereira asuba ngondo anyaroko nguzana na kwa lengo lakini boniga ni utulivu na kuchapa kazi kero kende ikiramwera nira sentundende ase county assembly murocengangere kimwena nete priority murachiko mugo kwanera igoro yugo ikirane chira cha magendro talia se ward yoka kulenda ase county ngima no mate tinganyara kwanere county ngima kere county ne ward no county ne ward yes because 45 wards na chikomeke county right amagendera tokukwanira kurwe ward no mugaba na kolenterwa yes kogera onye twasabe para twasabe class ke nasari twasabe nyagitari ekerbono to kolenta bonse se kwere kere binto birito kokora mbiri abananchi batagete mweshimiwa ase ward yago ntomanye tenga na mange wetra ase public participation banya to kwa koleta kurende ase budget ya limited emiroberinero ya magendro ya kolete spill over yani labda ira chiko bage goswa ase next financial year ase umuroberio gwetani yegendrete boni ga ase ward ibeno noroche ase financial year nande gocha nere yira nyara ko be kwegwe priority no priority binabono ngotebi binabone ward ni kwaro si para number 1 next financial year kugenda number 2 ikiagara ibine bintu binga gisani kenanda mbire byarengo twalakoro automatic ukubanga gisani ekere ya elire ya soka yekwira na magaga yayoriye bolonye kwa yiri number 1 yes nande kenanda yekwira ni sindani yekwira na magaga ande yoriye igo meroberite yomiya egocha kurwande ebintu mbiribiriya ne priority kare chigekera ikagera nabono ni kwaro sibono bose nyagitari ni kwaro siyiga nandi yiri nero egani onye kwa kole nandi gento kero egani eye magendero gale continuous kali ngekero kwaro sie pare yemo ngegwa siekire merobiri pande bintu binde binga alright bibono sana libo liyo mwero kima mweshimero ze chinga kichito chechire ko bwatakana kero kende nengwa na tumo seneta nyarako ba kwanera litkolia lero nga in the previous government timanye tigose no twale obomanyi bagotanga ebesa osengeri yali gusangire gwase chinya gitari kurule bu 2 3 na 4 nigo cyara ko bakigo tigara asinya gitari kiri cyakoro muroberio ogo service itana abakora imiremo n'amaganyo ndozi asinya gitari lakini boni gakibasa cyose timayite kurwase enyagitari kiri kirase wodi yawo ekigo sangiro cyaso ase paybill yemo nakikikura na gocha asobokoreri bw'enyagitari abuna bonda divene senator kyagera the system twanyora igendete chinyagitari yes no boli abagambi bali barengo procedure trachincho gusangire kibesa nande bestaringa chaga tigairoro ina bakugenda records na standing order na bujiko kolaki na bujiko te yes gekogera no insene tatenga na chali gireri lakini ndi una nchende gari asekene nga kibesa injira chali gusangirwa nere Mheshimiwa for the first time twarorero mu governor watabanga yaya asobokorera bwa sector yobo chenu ase amatukanyira ko bagagweta nige okoranga obukurume bwa rengo lakini ebesenyera ko begusangirwa asobo is it being given back uchi asinya gitari chitu amaliogo na roro na kingu bolinga gitari maringa apuna bono chwes chembroviri agate abona banya gitari nkora akanu bare extra time yes
banyagitari bange mbale kobera chinyagitari cha serikali singincho kero kora extra twale wakana bono ba nagenderete goro sinyagitari ebenchenu naba nyagitari baro banyole masingira mayo kolegas na barubuke muguke bebuya egerane bantu bakurwaribu. Bimana sana mheshimiwa, we give you a very short notice kulende kwa ikire nikegasi studio tonyera kopata kusangama naye alia ale ACR consequently bona abamenyi be ward ya ibeno banyera kwa wikani wa nechira chia magendro. Mheshimiwa na magendro chira ne chinge kwa liete chuko kirania magendro timaiti na span of these 5 years na kioroche ora chake kwe market rabukore market wala tanga yaya njira na kolire iga na ikire nonye 30% gosegotwa abunda ko ngaine asingincho kero kuboli chikura no na ibon metura tukwe marketing abantu balenga bar online yes uikogende origiriringa balenga bato join talia yo kwe marketing manyene ne tugaria igondo monto boko ko abantu bibeno na bona bako market ekiagera njina batati nimba kolegas abono ko baro na bantu kutobekera max tinko nyara kwebekera gonda ko ngaide gebekere max ari tayo. All right, mara kwa bono mheshimiwa tegete asengana yomweleke gimonyara ko bogutonyoria winkia ba na inchi ba ewodi beno bara expect ko bwata kana murobuli bwichi basiri ncherende kai bakurusia kurua na bali gwateba lituko linde barachiko bakubwate ba form 1 na bali be chi polytechnic. Wansa ibintu biri baeteti ndabatebi se samari na buchipara baboleti tigendete ko rosiwa ni mbra ya dire yake onto ibino mumanyite yes mangana ichinyakitari na nyamanengo nyamagwa likendo na ibeno chansi cho ne chine chiro na nyamanengo etakere gokinwa korwa dispensary kuchere boteri mirobiri negenderete mangana ya mache kwenye hospitali kesimagia kwa metali nyamechao kerete kuturangirani abantu bikalanze bane kiko manage yes iko ibintu mbigende te konyago skiwa ake chipasa lirende litukulia mambi nalibagocha ekogero maite chipasa li tutokwanda twa witness yes pasa linkuru mu admin no wale tunotuka toru chipasa limambi bana baende ba school kota bayibona ndiko mwayiru ya chekeli nebesa banyirinde biyate twerwa osembanye lingania kuno muntu kulingania karatasi ende yonse na inde ko ba mentana yo litukolia chuma tato litukolia chuma tato ntoka bwate na lichi form cha form 1 chikorewa aga bayiboli balia babana ba form 1 na batatu kwanda polytechnic bala chikwa kwa form hicho nkiba bwena to gocha nakira kiwa mheshimiwa ase no gocha kuye form no gocha kuye form gocha na admission number ni admission number kile bate admission number na kuye form ali kuye form all right alafu naende ngo batabia ntoka batomo yiga ase nyama wa SD abana mbaro basoma agile yes basoma ya computer batakere gukora graduation igo mugabana njite tale moja lebadi ibone ituzo jonye sereke ase graduation all right kubasaba mabera baraganyira matuka mange graduation ye akiri bono litukuri kerandi ntale moja kando yo taranyore gown elwacho uchira graduation yes abakogenda amombo chisikula chimatatu aiwe egere prepare litukula chimatano ekere tocho gukora mangana graduation. Bimana sana mheshimiwa ngagete award ya gonero entangani kigima konyora orosagia rumoroberio olibu ajiri nere entangani yes ugatebanga tali lazima bana baruase award yuka tari lazima kyarna kona alikose to mugabana ngumete mugabana ajiri ere stadium yes abana bange kubalini goje tawni expensive utakonga moroberio gende mashinani kanyoro wanchire na abana bagaja kere yagishinto tokala abana aba 1000 yes baro abali ya ni chikosi chinde na bali batagete kugenda chikosi kusukurabo ande ko ande kosi ende libagandi karo abakwereka
constituency umanye to mheshimiwa Nyaribari chache nero ebuate gose kurageria county ya Kisii na Nyamira ase amacha bange ba expected useme bata gosemeria kwa nenge ward ebino ne kwente tware amaje mofereche isaina se kweneke amache twagambire no mheshimiwa Zairi Janda yes wanchiranire nga mangana noro chipara itokubwaterana yes mangana estima kubwaterana tori ngocha chire ye mangana ye amache ngochale yekogera aiga se tutumire n'abananchi mbazo je batenga mogende mwakira abantu baro mokonyanga chinkobi bagaki musabe kikero motolete igo nerengo mutenga mbyamono tsigwana ini ande tukusukuma into ku Nairobi into kusuma kure county abantu baito ba konyeke Tumati mheshimiwa engana ya kurendenere ase ekigambero ntoko ye kwanira butukobwerero engana yomo deputy governor kurendene engana boigo turanyara kuba tukuruto tana tuligererie nakie ekigambero kero kende kirachikoba gikonacha tunyeganyete kegera assembly njamu imbiche ne senate kamu imbiche lakini ande erumunero kyote sanegeti kogende koti yes ekoti bali na kwate abandu chino materichiko bintu bire koti biriko Ora sana mancho morigereria soko ne kinaye kwanyara ko gosanga mona inte gwetera seribori na bwege birengere biago chika kitonyara ko bato gosanga mono moe msebe wodi ebeno honorable Steve ari kwanyara ko batara mange igoro yemeroberio abwate uchia sabaki be chikura usabaki chikura be enga keyo anana mono litkoria ngyo mwensi manyara ko mo weso ke bali manyara ko mo kweli kia somoro bule bwechi basari chechi county manyara ko mo kwenyora chi form chino hase bali boigo bagenda to ko ba kweli gani aso kubekero chigutwa talikia yemo Labor Day twenze no tokarali nyamagwa ni nyama SD karibu watu wali gani na Ndizi TV Hano rende Ndizi TV nata ko kwane go mudosi igwe tadanga ne bintu bya na misi na jinabanga aya Ndizi TV no mwali gani yes ekogera ayenoro amagendero yes aito gusi tukunya ko report Bibono sana ole nyara ko bakone kia chibicha mune likicha chira senchira yobo ikirana ko kwa Petra mo kira chinga kilida musebo igo nyara ko bakone kinga go chere wetera somo no hoye manyiri tere na ko kwa Josephat Miss chinga to nyara ko bato sanga ammono mu MCA Steve Arika oyole omu MCA pe wodi ebe no mweshimiwa to kwa niria maya otukobia ne mereme ya hokora wachiri yabantu bebe no kwa niria maya asante sana Bibono sana mwancho morigere wikira uno to wikira omwelio Wamaya chisa sato chiabono wotuko twakwanairie obotuko byana bwo burigerio buya bwemero buri kubwatia ime ya Ndizi TV